فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Лекха волчу АллахӀа шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехаде, карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро иман диллина болчу нахана пайда бу хьуна аьлла. Вай Дала мукъалахь иман диллинарш ду, вайна пайда хир бу. Ала лууш дерг ду, дийца лууш дерг Ӏилмах лаьцна ду вай къамел, Ӏилма Ӏамадар. Цуьнан дозалла, Ӏилма Ӏамадаран хьукма, цуьнан хуьлуш йолу яьлла. Дуьххьара, Ӏилма Ӏамош волу стагана цунна хаа дезарг хӀун ду? Шена Ӏилма Ӏамо дагадеана, оцу Ӏилман новкъа и араваьлча, цунна хаа дезарг хӀун ду? АллахӀана цунна дика лиъний. АллахӀана дика ца лиънехьара, субхьанаху ва таӀала, и цунна дагадогӀур дац. И цунна ойла дагатеснарг АллахӀ ву. И Ӏилма Ӏамадан некъ цунна хьалаьцнарг АллахӀ ву, цундела цо массо а хенахь АллахӀна хастам беш хила веза. Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Цхьанне шен лайна дика дан лиъча, АллахӀа цунна динах кхетам ло аьлла. Цундела вукху хьадисангахь боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة». Нагахь санна цхьаммо некъ лацахь, Ӏилма Ӏамош, АллахӀа цунна ялсамане боьду некъ атта бийр бу. Иштта стаг веллачул тӀаьхьа массо а Ӏамалшна дӀахедаш ю, кхоъ доцург аьлла, ша еш йолу Ӏамалш ю-кх цо уьш. Царах цхьаъ: «أو علم ينتفع به», аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайда долу Ӏилма цо дитинехь. Наха Ӏилма кхин дӀа мел хьоьху, и дӀа мел Ӏамадо, цунна ял хуьлуш ю. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь боху: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». АллахӀа шух ийман диллина, Ӏилма дерш, уьш даржашка хьалаойбуш бу ша. Мила-мила а вац иза, амма цигахь верг мила ву лууш верг, шен Ӏилманца Ӏамал еш верг. Ахь Ӏилманца Ӏамал ца яхь, хьо жуьгташех иблисех хьакъаьсташ вац хьо. Иблисехь ма ду дуккха Ӏилма. Жуьгташкахь ма ду дуккха Ӏилма, амма цара шайн Ӏилманца Ӏамал еш ца хилла. Магъдуби Ӏалайхим. АллахӀ оьгӀазваханаш бу уьш. Нийсо йовза а йовзана, цунах букъ тоьхнарш, дӀабирзинарш, цунца Ӏамал ца йинарш. Цундела массо а хенахь дуьххьара дан дезарг хӀун ду? АллахӀа хьайна оццул дика дича, оцу некъа тӀе хьо ваьккхича, и некъ лаца хьуна дагадеъча, Ӏилма Ӏамо некъ, и Ӏилма Ӏамадайта цо хьуна аьтту белча, тавфикъ делча, АллахӀана хастам бан беза. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, субхьанаху ва таӀала: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Аша суна, ас делла ниӀматашна суна шукар дахь, ша кхин а ниӀматаш дахани а совдохур ду шу боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. «ولئن كفرتم», амма аша инкарло яхь ша делла ниӀматашна, «إن عذابي لشديد», баккъала сан Ӏазап шога ду шун боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Цундела дуьххьара ахь нийят цӀандан деза. Пайхамара ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنما الأعمال بالنيات», баккъала Ӏамалш шун нийятех хьаьжжина ду шуна. Цундела Суфьян Савричо олуш хилла, Дала къинхетам бойла цунах, уггар халаниг шен хӀун ду аьлча, и нийят дар шен, «فإنها كانت تتقلب علي», иштта хийцадора шена аьлла. 20 шо къахьийгара ша аьлла деана цуьнгара. Нийят уггар коьртаниг ду. Нийят цӀена ца хилча, Ӏа мел еш Ӏамалх кхеча пайда бан бац цунах. И Ӏилма хьуна дуьхьал хир долуш ду. ХӀунда аьлча къематдийнахь уггар дуьххьара шен цӀе хьалатур волу кхоъ ву-кх, Къуръан Ӏамийна, Ӏилма Ӏамийна хилла верг, Делан новкъахь джихӀад деш хилла верг, сагӀа луш хилла верг. Уггар еза Ӏамалш ю-кх уьш, уггар нахана пайда бахьаш йолу Ӏамалш ю уьш. Ӏамал стагана шена пайда бахьаш а хуьлу, кхечарна пайда бахьаш ерг а хуьлу. Шена а, кхечарна пайда бахьаш ерг а хуьлу, мутаӀадди. ТӀаккха уггар дика Ӏамал хӀун ю, хьуна а, кхечу нахана а цунах пайда луш ерг, уггар дика Ӏамал луш ю. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинчу хенахь, уггар дика адамаш. أي الناس أفضل, адамех уггар дика мила ву аьлча, أنفعهم للناس аьлла, кхиболу нахана дукхах пайда бахьаш верг, иза дика ву аьлла. Цундела ахьа Делан новкъа джихӀад дича хӀун хуьлу, бусалба нах ларбо ахьа, бусалба нехан латташ лардо ахьа, бусалба нахах сийсазалла дӀайоккху ахьа, сийсазаллех бусалба нах ларбо ахьа. Хьуна хьайна ял а хуьлу. Иштта ахьа Делан новкъа даьхни дӀадахийча, бусалба нахана пайдехь хуьлу хьо, церан хьалаш тадо ахьа, мискачу нехан самукъадоккху ахьа. Иштта Ӏилма ахьа Ӏамийча, нахана боданера нуьре буьгу ахьа, хьо бахьана долуш. Дика Ӏамалш ю уьш. Амма хьан нийят цӀена дац, хьан къематдийнахь хьуна дуьхьал тоьшалла дийр ду цара. Хьох оцу кхаанах дуьххьара цӀе хьалатур йолуш ю, цундела массо а хенахь кхоьруш хила веза стаг шен нийят галдаларех, кхоьруш хила веза стаг массо а хенахь. Я АллахӀ, нийят цӀена де сан, лелош хьан дуьхьа хилийта, нифакъ дӀадаккха, рия дӀаяккха, сумӀа, показуха, ша дуьйна дӀадаккха олуш, нийят цӀена де сан. Цундела ма хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш дӀасакхачош верг, сан дог хьайн дин тӀехь латтаде олуш. Ӏайшас хаьттинчу хенахь, радияллаху Ӏанха: «Хьо иштта ялсаманин АллахӀна уггар дукха везаш лай вац хьо, ялсаманин чу уггар лекха даржехь хир волуш а вац хьо иштта. Ма чӀогӀа до ахь доӀа», аьлча, «أفلا أكون عبدا شكورا», аьлла цо, оццул Дала цунна ниӀматаш делча, АллахӀна шукар деш лай хир вац аса юха тӀаккха аьлла. Цундела дуьххьара нийят цӀандар, шолгӀа АллахӀна делла ниӀматан шукар дар. ТӀаккха Ӏилмана, Ӏилма Ӏамадар хьукм хӀун ду аьлча, Ӏилма шин декъе декъалуш ду. Фарз Ӏайн дерг ду, фарз кифая дерг ду. Фарз Ӏайн дерг массарна хаа дезарг ду. АллахӀ цхьаъ варий, АллахӀца ширк ца дарий, тавхьид хьуна довзар, ширк, АллахӀ реза воцу хӀума хьо ларвала, и хӀуманаш хьуна довза дезаш ду. ТӀаккха ламаз муха дан дезаш ду, марха муха хаа дезаш ду, хьо ахча далахь, закат муха дала деза, тӀаккха хьо таро ялахь, хьаьжцӀа муха ван веза. Оцунах лаьцна Ӏилманаш хьуна ца хилча ца долуш долу Ӏилманаш ду уьш. Суна ца хаьара аьлча, хьо вер волуш дац. Массарна хаа дезаш ду вайна. ШолгӀа цхьацца Ӏилманаш ду, иза, и Ӏилма цхьацца болчу Ӏамийча кхечанхьа тӀера долуш. Масалан, стаге даьхни дӀаса муха декъа деза. Ё цхьацца йолу йохк-эцарш муха хила еза, йохк-эцарш хьо лелош вацахь. Цхьацца Ӏилманаш, уьш цхьацца болчу нахана цара, и нах Ӏамийча бусалба умматан кхачаме далахь, вукхунна тӀера долуш дерг ду. Цундела Ӏилман хьукм иштта ду. Ӏилма Ӏамадан атта ду аьлча, Ӏамадан атта дац. ХӀунда аьлча Ӏамал еза мел хуьлу, цу тӀе и Ӏамал яа атта ма хуьлу, хала ма хуьлу. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсамани жожагӀате кхоьллинчу хенахь Жабраил малик дахийтина хилла-кх хьажа, хьажа ша кхоьллина ялсамани жожагӀате аьлла. Ялсамани гича цо хӀун аьлла: «Я Рабби, ма хаза ю, баккъала ю цу, и цу юьйцуш хезнарг, цу чу ца воьдуш Ӏийр вац, массо а нах цу чу баха гӀертар бу-кх, хӀуъа дийр ду-кх цара цу чу баха», аьлла цо. ЖожагӀате хьаьжна аьлла бах цо: «Я АллахӀ, ма шога ю, ма ирча ю», аьлла. Баккъала и юьйцуш хезнарг ма гӀур вац цу чу, цу чу ца ваха хӀуъа дийр ду-кх цо аьлла. ТӀаккха ша цу тӀе боьдуш, цу шинне тӀе боьдуш болу бехкам болу некъашка хьажахь аьлча вай, хӀун аьлла цо: «Я Рабби», аьлла. Ялсамани некъе хьаьжна. Массо а цхьа а цу чу ца валла кхоьру-кх шена аьлла. Хала бу-кх хьан дегӀанна мел дезарг сацо дезаш ду-кх хьан аьлла. ЖожагӀате чу боьдучу некъе хьаьжна элира цо бах: «Я Рабби, баккъала ма атта некъ бу иза. Хьан дегӀанна деззарг дичахь ваьлла-кх хьо. Ша цу чу валла кхоьру-кх ша», аьлла. Цундела: «حفت الجنة بالمكاره». Ца дезаш долу хӀуманца дӀахьулйина ю ялсамани. Амма жожагӀате хьуна дезаш долу хӀуманца го бина ю. Цундела Ӏилма Ӏамадар атта дац, Ӏилман тӀе дуьххьара дуккха болу Ӏилма Ӏама ара ваьлла стага цунна тайп-тайпана испытанеш тӀехуьтту цунна. Тайп-тайпана зоь иза. Даьхница зоь иза. ТӀаккха накъосташца зоь иза. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамош волу стага, цунна Ӏилман тӀехь цунна аьтту хуьлуш балахь, цунна кай йолуш балахь, цунца хьагӀ лоцуш дуккха нах хуьлу. Ӏилма Ӏамош берш хуьлу, Ӏилма Ӏамош боцурш хуьлу. ХӀунда аьлча АллахӀан суннат ду и шен халкъангахь лелаш долу. Дуьххьара уггар чӀогӀа АллахӀ Ӏазза ва Джалла адам дазийнарг хӀун ду? Адам-пайхамар хӀун бахьана долуш вазийнера? Кхидолу АллахӀа шен маликашал, шен халкъал ваза хӀунда винера цара? ХӀун бахьана дара и вазийнарг? Ӏилма далар бахьана долуш. «وعلم آدم الأسماء كلها». Адаман оха Ӏамийра, массо а хӀуман цӀераш Ӏамийра оха. Массо а хӀуман цӀераш хаар Ӏилма ду иза. И Ӏилма бахьана долуш вазвина вара АллахӀа Адама кхидолу халкъал. ТӀаккха и Ӏилма цуьнгахь ду аьлла, и вазвина бахьана долуша, цуьнца хьагӀ лаьцнера иблис. «لم أكن لأسجد لبشر خلقته من طين». Ас дийр ма дац сужуд латтах кхоьллина долу адамина аьлла. «أنا خير منه», со цул дика ву, «خلقتني من نار وخلقته من طين». Ахь со цӀарах кхоьллина, иза латтах кхоьллина ву аьлла цо. Цунна хьагӀ лацар бахьана хӀун дара? Цо цунна Ӏилма делла дела. Цундела «أول ذنب عصي الله» олу, цунна дуьххьара къа ду иза, АллахӀан Ӏеса хила долу хьагӀ. АллахӀ хьагӀ хӀунда лоцу цо? ХьагӀ лаца АллахӀ къадарна реза ца хилар ма дай иза. АллахӀ делла ма дара цунна Ӏилма. ТӀаккха АллахӀ цунна и Ӏилма делла хилча, АллахӀ лиъна-кх и дала. ТӀаккха АллахӀ къадар ду-кх, реза хила ма веза. Цундела Ибн Къаййимас ма дуьххьара хьагӀ долу къа, хьагӀ бахьана долуш дара. Бахьана хӀун дара аьлча, Ӏилма. Ӏилма бахьана долуш лаьцнера и хьагӀ, тӀаккха и хьагӀ бахьана, и хьагӀ дуьххьара къа ду аьлла цо. Цундела Ӏилма Ӏамош стагана хьагӀ хуьлу, цунна царна тайп-тайпана зоь иза, иштта накъосташца зоь иза, уллехь болчаьрца а зоь иза, тӀаккха Ӏилма Ӏамош боцучаьрца а зоь иза тайп-тайпана. Массо а агӀора Ӏамо атта ма дац. Дийнахьа хьуна Ӏилма Ӏамош дуккха нах арабовлуш го хьуна, а цара чекхволуш верг мила ву? ПӀелгаш дӀа вагар Рабби ма вац. Оцу Ӏилман тӀехь до конца чекхволуш верг. А чекхваьллачарах бусалба динан, бусалба нахана пайда беш, бусалба умматах дог лаш верг ма ца хуьлу. Ша верг дукхахберш Ӏилма Ӏамош болу нах хуьлу, шен дуьне галдалар кхуьуш хуьлу. Шен хӀусамца, ас со кхузахь Ӏилма Ӏамош Ӏийча, цӀерачара а давитто иза. Хьан цӀа а волий, хьайн цӀенош де, нах Ӏаш бу баха, хьо волавеллачу гӀуллакх хир дуй бохуш. Цхьацца верг а цунах Ӏехалой цӀа а воьду, соц, цхьа семья ца кхаьбча ца волу, и дича ца волу, цӀий хӀусам хила ца хилча ца волу. Цунах волавелла, хьалха Ӏилма нах санна, Ӏилман тӀехь а ваьлла, Ӏилма дӀахьоьхуш, цхьа а дуьненан дан а доцуш, лела массарна ца лаьа. Цунах цхьа хӀума Ӏамийча, цхьа хӀума ала а ца ваьа, хӀума ала а ца лаьа, суна цхьа хир ма ду, и хир ду, важа хир ду бохуш. ТӀаккха цундела Ӏилман некъ атта бац. Иза Ӏама дан а ма дац, а дийнахь 10 сахьтехь къахьега деза, мел лахара Ӏилма Ӏамош волу стаг ву, иза цхьа пайда бан гӀерташ волахь. Хьасан Басрис ма аьлла, и Ӏилма муха ду аьлча, ахьа ша йолу хан дӀаелла еза цунна, цхьа кӀезиг цунна хьайна юхаялийта аьлла. ТӀаккха ахь ша йолу хан дӀаелча, цо кӀезиг бен юхалуш ца хилча, ахь кӀезиг хан дӀаелча, хӀун лур ю хьуна, цо хӀума лур ма яц. Цундела Ӏамочу хенахь къахьега цхьа Ӏемаш хуьлу, ца Ӏемаш хуьлу, цхьацца хенахь цхьа а коьрта чу ца доьдуш хуьлу, хӀунда аьлча кхидолу ойланаш дагеанчу хенахь. Цхьаммо дуьйцу, шаьш Ӏилма Ӏамош хенахь, шаьш дукхах дика Ӏамош дара бах, цхьа Альфият ибн Малик Ӏамош дара ша, Ӏарбой мотт, грамматика юьйцуш жайна ду иза. 1000 байт ю хӀуш. Шайх цхьаболчара шиш байт Ӏамайо, цхьаболчара кхоъ Ӏамайо, цхьаболчара пхиъ Ӏамайо, цхьаболчара 10, цхьаболчара 15, 20, иштта Ӏамош дара шаьш бах. Цхьаъ вара шайца Мавританехь ша долчу хенахь, цунна цхьа байт а ца Ӏамайора, ах байт бен ца Ӏамайора цо аьлла. Амма цо цул тӀаьхьа къахьоьгура чӀогӀа аьлла. Цхьа хан яьллара, цул тӀаьхьа хан, зама дӀаяхара, хенаш дӀаяхара. Тхох и Ӏамийнарг, и дагахь хӀуъуш тахана, и цхьаъ бен вац боху, ах байт Ӏамош верг бен. Цхьаболчара Ӏама, и сиха тӀехбовла дӀабахара, царна ницкъ ца елла, цхьаберш ах новкъахь Ӏама ца юхабовлар, кхидерг хилар, тайп-тайпана хилар. Амма и ах байт Ӏамош верг хӀинца Ӏама а йина, дӀахьоьхуш ву баха. Массарна вевза а вевзаш, гӀарваьлла волу нахьви ву аьлла. Цундела тайп-тайпана ду иза. Ӏилма дукха Ӏамадар дац, дукха хӀума хьуна хаар дац. Имам Маликс ма аьлла: «ليس العلم بكثرة المسائل». Дац хьуна Ӏилма хьуна дукха шариӀатский хаттарш хьуна довзар аьлла. «وإنما العلم نور يضعه الله في قلب من يشاء». Нур ду иза АллахӀа шен лууш волчун, шен лууш волу лайна даг чу дуьллуш долу аьлла. Имам ШафиӀис олуш: «ليس العلم ما حفظ», дагахь хьуна хууш дерг дац хьуна Ӏилма, «ولكن العلم ما نفع», амма Ӏилма хьуна пайда далар ду аьлла. ТӀаккха Ибн ШихӀаб Зухрис бах: «إنما جمعنا هذا العلم بحديث وحديثين ومسألة ومسألتين». Оха гулдина ма дацара Ӏилма, дийнахь цхьа хьадис, ши хьадис Ӏамош бен. Цхьа хаттар, ши хаттар Ӏамош бен. Иштта Ӏамийна ду оха Ӏилма. Цундела Ӏилма хьуна Дала беркат делларг ду, хьан нийят цӀена долуш. Хьо Ӏамо волу, ахь дийнахь кӀезиг бен ца Ӏамадахь, АллахӀа беркат ло хьуна. أمير المؤمنين في الحديث олуш ву ШуӀба ибн аль-Хьаджжадж. Бусалбанийн ийман диллина болуш амир ву-кх хьадис Ӏилманча волуш. Цо цхьа хьадис бен Ӏамош ца хилла аьлла ду. дийнахь шен шайхе ала волий: «يا أبا عبد الله، أعطني حديثا واحدا». Цхьа хьадис дохьа шена. «ولا أريد غيره», олуш бац, кхин деза ма ца деза шена. Хьадис дагахь Ӏамадой, дуккха чӀагӀдой, аса хьадис чохь мел де аьлла долу, Ӏеламнаха аьлла долу хьукм, цунах лаьцна, цуьнан шархь Ӏамадой, цу чохь де аьлла долу хьукмаш Ӏамадой, пайданаш Ӏамабой, оцу юкъахь зӀе, хьадис дуьйцуш бен, зӀе юкъахь болу нах уьш полну Ӏамабой, царна гӀийла верг, гӀийла воцучара дагал ваккха, иштта цхьа хьадис Ӏама, цу тӀехь тоам беш хилла цу дийнахь. Ткъа дийнахь цхьа хьадис Ӏамийча шарахь мел хуьлу? 365. Ма хуьлу хьан иза? 360 хьадис ма хуьлу хьуна шарахь. Шина шарахь, кхаа шарахь, диъ шарахь мел хуьлу уьш? Дукха хьадисаш ма Ӏамадо ахь. Цундела Ӏилма цунна хан еза, собар деза, тӀаккха ният, массо а ният цӀандеш хила веза. Амма хьо чекхволе, хьуна йоккха ял ю. Йоккха ял ю хьуна, хьо АллахӀ хьала айвеш вац, цхьана дерг охьатаӀавойтур вац. Наха охьатаӀаво гӀертар бу хьо, амма церан гӀуллакх хир дац. Хьо Ӏилманца Ӏамал еш ву, хьо охьатаӀаво йиш яц. Цундела АллахӀа боху: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Ша хьала айъе бу шух. Ийман диллина, Ӏилма дерш, Ӏилма тахана болу наха АллахӀа ша хьала айъе бо уьш боху. يرفع, хьала айъе бо ша уьш. Уьш охьатаӀалур бац цхьаьннга. ГӀертар бу, охьатаӀабо гӀертар бу, хьоьца хьагӀ лоцур ю, хьуна когаш туьссур бу, уллерчаьрга массо а агӀора хьо охьатаӀалур вац, хьан Ӏилманца Ӏамал еш мел ву. Имам Ахьмад охьатаӀо гӀиртиний? ГӀиртина. ОхьатаӀавеллий цаьрга? Ца велла. 10 шарахь ма хьийзина иза. Бусалбанийн халифаш бу бохуш болу нах ма, халифаш ма хилла уьш. МуӀтасимс, Маъмунс хьийзина иза. Маъмун дӀаваьлча, Маъмун милан цхьа жахӀмий хилла. МуӀтазили, цуьнан ваша МуӀтасимс. Ва МуӀтасима аьлча, Рим пачхьалкхина зудчо, но бусалба зуда цара Ӏийгачу хенахь, цу мохь тоьхначу хенахь, цунна искажать дерг ву хи. ХӀей, я كلب الروم аьлла, хӀей, римский жӀаьла аьлла. Ткъа и зуда сиха хьа ца яийтахь, ша хьуна эскар доуьйтур ду, дуьххьара эскарийн бергаш хьалатта тӀехь йолуш, тӀехьара бергаш хьалатта тӀехь йолуш аьлча, аьллалла, оккхул масса вича МуӀтасим, оцо хьийзина, оцо йиттина имам Ахьмадана. Цул тӀаьхьа цуьнан ваша Васикъ, кхозлагӀа ваша Васикъс йиттина. ТӀаккха цул тӀаьхьа уьш дӀабойтучул тӀаьхьа, Мутаваккил ӀаллахӀ веанчу хенахь, иза дика стаг хилла, ахьли сунна Ӏакъидат тӀехь хилла, цо кӀелхьарваьккхича, цо хӀора шарахь 10, цо хӀора шарахь цунна дахьаш хилла, ахча доуьйтуш хилла цунна хӀора шарахь. Цо, оцу Мутаваккилса хӀора шарахь имам Ахьмадана 1000 динар доуьйтуш хилла цо, деши ахчанаш доуьйтуш хилла цо. ТӀаккха имам Ахьмад цо олуш хилла, хьалха ша зийна ахчанца, хӀинца ша, хьалха ша халонца зийнера АллахӀа, хӀинца ша дуьненан хӀуманца зуьйш ву ша, олуш хилла боху цо. И хало хилийча хилла цунна. Дуьненан хӀуманца ша зер. Амма сецца хилла иза. Сецца хилла иза. Хьалха ахчанца зийнера ша, хьалха халонца зийнера ша, хӀинца дуьненца зуьйш ву ша, олуш хилла имам Ахьмада Мутаваккил веанчу хенахь. Хотя хьаоьцуш ца хилла цо иза. Шен деанчу хьай ахча. Дуьненан хьаоьцуш ца хилла цо. Иштта дуьненан хьа а ца оьцуш, мел атта дац нах чекхвала. Оцу хьуна дика долу стаг, хьо кӀелхьарваьккхина стага, цо хьуна цхьа хьуна гӀо дан лиъча, хьа ца эцна-кх цо. Тахана-м хьуна йиттанчо делча хьаоьцур дара иза дукхачара. Духкур дара и дин. Цу хенахь Ӏилма иштта. Цундела охьатаӀийна имам Ахьмад, ца таӀийна, таӀа ца велла. ХӀара къематде даллалц имам Ахьмад вуьйцуш совций, совцар бац. Имам ахьли сунна олу цунах. Ахьли сунна болчеран имам аьлла цӀе хилла цунна. Имам Малик охьатаӀийний, имам Малика цхьа хаттар тӀехь, цу заманчу хилла халифана, цо реза долу фатва ца делла аьлла, зийна-кх цара иза. Охьа ца таӀийна, имам Дарил Хиджра аьлла цӀе йисна-кх цунна, хиджрат ден махкан имам аьлла. ТӀаккха и ШафиӀи зийна, ТӀаккха Бухари мубтадиӀ ву аьлла, цунна йоцу цӀе а кхоьллина, массо а цу мутаӀеллим вада а улле къахка а вина. Цхьана вахкара вукху шахьар чу ваьллачу хенахь, цигахь волу оцу халифа, амиро кехат яздеш хилла, вовшах мубтадиӀ ву шуна. Цунна цхьа урок ма ватталаш олий, и цигара къахкош тӀаьххьара ша вина махка Самаркъанде хьавеана хилла-кх иза, Бухари. Цигахь хьан тӀаьхьа даийтина цара цунна. Массо а мутаӀеллим вада а вина тӀаьххьара, оццул дуьненна вовшах волу имам Бухари, тӀаккха ша валлий халкъ афӀал Ӏибад аьлла жайна яздина цо. Адамийн лайша Ӏамал, адамийн Ӏамала АллахӀ кхуллуш хилар аьлла. И веллачул тӀаьхьа бен гӀараваьлла а вац иза. Цуьнан жайна юха наха дийцина, цуьнан Бухари. أصح كتاب بعد كتاب الله олуш ду-кх цуьнан. Делан жайна Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар нийсагӀа долу жайна имам Бухари. А цунна шена хаа ца хаьа, ша оццул гӀарваьллий, оццул наха ша дукха вуьйш вуй. ДӀатесна а волуш. Массо а наха дӀатесна а волуш дӀаваьлла ву дуьнен чу. Деле доӀа дина хилла бах цо, я АллахӀ, дӀаэца ша дуьнен чуьра аьлла. ТӀаккха иштта мегаш дац, иштта доӀа дан делахь а, иштта цхьа хьо дӀа а, хьуна дуьнен чохь Ӏийча, хьуна маслахьат дац, цхьа меттехь Ӏелам дан мега аьлла боху. Иштта дӀаэцна, АллахӀ дӀаэцна цо иза. Амма веллачул тӀаьхьа АллахӀ сий дина цунна. Тхан имам Бухари, рахьимахуллахӀ, массарна вовшах, массарна везаш ву-кх и. Ас шиъ шина, ас вукху, ас нах везахь ца лаахь, ца лаахь. Цундела йоккха ял ю хьуна. Ахьа хьо цу тӀехь чекхвалахь. Хьо цу тӀехь чекхвалахь, хьуна йоккха ял ю. Доккха сий ду. Цундела стигалара хьозарчаш, хи чу, хӀордан чу чӀераш Деле гечдар доьху цунна. АллахӀ, мутаӀеллим вогӀучу, цу дечун реза волуш. ТӀаккха: «إنما يخشى الله من عباده العلماء», боху АллахӀ, боккъала Делах кхоьруш берш, цуьнан лайшах Ӏелам нах бен бац. Оццала ял хьуна хуьлуш хилча, хӀунда ца Ӏамош ду Ӏилма? Оццул АллахӀа къинхетам бина хилча, хьо некъа тӀе ваьккхина хилча, хӀунда ца хьоьгуш ду къа? ХӀунда ца деш ду АллахӀе шукар? Лекха волчу АллахӀа пайдехь долу Ӏилма лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа вайн деллачу Ӏилманца вайга Ӏамал яр а лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа Ӏилма нахана дӀадовзийтар тӀехь ийман, собар, доьналла, майралла а лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа вай ма хуьлуьйтийла Ӏилма Ӏамийна, Ӏилма доьхкинчарах. Лекха волчу АллахӀа Ӏилма Ӏамийна, Ӏилманца Ӏамал йинчарах хуьлуьйтийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.